การบรรยายครั้งนี้ก็จะพูดกันถึงอานาปานสติจตุกะที่สองหมวดที่สองแล้วก็ขึ้นข้อที่หนึ่งของหมวดที่สองการกำหนดปิติและความสุขเป็นอารมณ์สำหรับพิจารณาสำหรับศึกษาให้ละเอียดทั่วถึงต่อไปอีก Today we'll be speaking about the second part of Anapanasati, which we call the second tetrad, the second group of 4 steps, which includes steps 5, 6, 7, and 8. In this tetrad, the second tetrad, we will be dealing with the feelings. And so we start with the feelings of piti, satisfaction or contentment, and sukha, happiness or joy, that we mentioned yesterday. These will be used as the object for the meditation practice in this tetrad of Anapanasati, in order to study and penetrate further into the reality of the human condition. การปฏิบัติในขั้นนี้ มันเนื่องด้วยการปฏิบัติขั้นที่แล้วมา คือขั้นที่เรียกว่าทำกายสังขารให้สงบระงับแล้วก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าปีติและสุขนี่ปรากฏออกมาเราก็เลยถือปีติและสุขนั่นแหละเป็นวัตถุหรือเป็นอารมณ์สำหรับการปฏิบัติต่อไป So in this stage of the practice, we use piti, contentment, and sukha, joy or happiness. These are associated with the previous step 4, having to do with calming the body conditioner. Yesterday we discussed how as the body conditioner, the breathing is calmed, the body calms and the mind calms, and there will arise the feelings of piti, contentment, and sukha, happiness or joy. And so what we do at this point of this practice is related to what has come previously. And then maybe now you will realize why yesterday you were told that in step 4 it is necessary to develop enough concentration to be able to clearly note these feelings of piti and sukha. Once we can note these clearly, then these feelings can be used as the next object of study. And that is what will be happening in the second tetrad of Anapanasati. ถ้าเราทำกายสังขารให้สงบได้ถึงขนาดที่เป็นฌานเป็นปฐมฌานเป็นต้น ปีติและสุขก็จะสมบูรณ์เต็มที่ในฐานะเป็นองค์แห่งฌานแต่แม้ว่าเราทำไม่ได้ถึงฌานเพียงแต่ทำให้กายสังขารสงบระงับได้บ้างมันก็ยังคงมีปีติและสุขตามสมควรแก่การกระทำอยู่นั่นเองเพราะฉะนั้นแม้ผู้ที่ไม่สามารถจะทำฌานให้เกิดขึ้นก็ยังสามารถที่จะมีปีติและสุขเอามาเป็นอารมณ์แห่งการปฏิบัติในขั้นนี้ได้
in the calming of the body conditioner, which was the object of the meditation practice in step 4. If this calming of the breathing is carried out fully, then there will arise one-pointedness of mind. And when there is this one-pointedness, then the mind will have achieved what is called the first jhana, the first absorption. And in this there are the 5 factors of jhana, of which the third is piti and the fourth is sukha. When piti and sukha are factors of jhana, then they are very clear and apparent. And they are very easy to be taken as objects of further practice. And so this is the value of being able to develop the degree of concentration that is known as jhana. But even if that is not possible, as we have said, piti and sukha can still be present, even if the first jhana has not been attained. And so these slightly less strong or clear levels of piti, contentment, and sukha, joy, bliss, can still be used in the following steps of Anapanasati meditation practice. ทีนี้เราก็จะศึกษาลักษณะคือความหมายของปีติและสุขกันพอสมควรปีติความพอใจเกิดขึ้นมาเพราะว่าเราทำสมาธิได้สำเร็จในขั้นต้นคือเราสามารถทำกายสังขารให้สงบระงับได้นั่นเองเราจึงเกิดความพอใจนี่เป็นข้อแรกครั้นมีความพอใจแล้วไม่ต้องสงสัยมันก็ย่อมจะเกิดความสุขได้ในลำดับที่ถัดไปเพราะพอใจจึงเกิดความสุขนี่เราจึงสามารถมีปีติและสุขเอามาใช้เป็นวัตถุแห่งการศึกษาในการปฏิบัติขั้นนี้ได้อย่างเพียงพอ Now we need to discuss a little bit about what piti and sukha are, so that you'll recognize them. Piti we translate as contentment or satisfaction. In the calming of the body conditioner, the breathing, that takes place in step 4, or actually that takes place all along, but that is the object of the meditation practice in step 4. As this calming of the breathing continues and becomes more and more successful, the feeling of satisfaction or contentment will arise, being satisfied with the mind's ability to calm the breathing. Success in step 4 leads to satisfaction. When there is satisfaction or contentment, which we call piti, then sukha, happiness or joy, will automatically follow. We don't have to wonder about this, because as soon as there is piti, the contentment, then happiness or joy will immediately come out of that piti or contentment. And so in this way, through step
4, the calming of the breathing, these two feelings of contentment and happiness will arise. Let me note for some of you who have read about these kind of things before that often the word piti is translated as rapture, but here we translate it as contentment or satisfaction. And the word sukha is often translated as bliss, but we prefer the more everyday words happiness and joy. So these two feelings arise out of successfully completing step 4. สิ่งที่จะต้องสังเกตต่อไปก็คือว่าที่เรียกว่าปีตินี่ มันก็ยังมีหลายระดับเช่น satisfaction แล้วก็ contentment แล้วก็ rapture อย่างนี้จะต้องรู้ไว้ว่ามันมีกำลังมากน้อยกว่ากันตามแบบของปีติคือปีตินี่ไม่ใช่ความสงบมีความฟุ้งหรือ disturbance อย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ในสิ่งที่เรียกว่าปีติต่อเมื่อเป็นความสุขนั่นมันจึงจะสงบนั่นปีติเนี่ยมันมีแรงกระตุ้นมีความสั่นสะเทือนแก่จิตใจนั่นก็มีได้เป็นขนาดซึ่งคุณคงจะเข้าใจได้เองภาษาของคุณว่า satisfaction มันกระตุ้น stimulate เท่าไร contentment มัน stimulate เท่าไร rapture มันยิ่ง stimulate เท่าไรไปรู้ไปสังเกตเอาเองว่าปีติก็มีหลายระดับแต่มีลักษณะไปในทางกระตุ้นหรือทำให้จิตหวั่นไหวแต่ถ้าเป็นสุขนั้นตรงกันข้ามทำให้จิตสงบระงับลงนี่เรียกว่าปีติและสุขมันต่างกันอย่างนี้ Now we need to be clear that even though we use the word piti, we just used one word, there are actually a few different levels of piti. And so in English, this is one reason why we can use different words, such as satisfaction, contentment, and rapture. These different English translations can help to point out the different levels of piti. There are weaker and stronger levels of piti which can be experienced through the meditation practice. Now the most important quality of piti is that it is very energetic, exciting, even to the point of being agitating. Low level of piti, which we might call satisfaction, is 1 degree of energy and excitement. Contentment, we might say, is a bit stronger than that and is even more agitating for the mind. And then rapture can be very, very energetic and disturbing. So these different levels of piti, these different strengths of this feeling, carry with them higher degrees of excitement and energy. And in seeing this, in experiencing this, we'll learn that piti is not very relaxing. It's not so calming relative to sukha. The main difference now between piti, which we've just described as energetic and exciting to the degree of being agitating, and sukha, is that sukha is very calm and tranquil. It's the happiness that is very peaceful and tranquil and is quite different than the excitement and agitation of piti.
So PT has a variety of levels, but in all of those levels there is the quality of excitement, whereas Sukha, joy or happiness, is much more refined, subtle, and tranquil. ทีนี้เราก็มาถึงการปฏิบัติขั้นที่หนึ่งของหมวดที่สองคือกำหนดปีติอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกเราต้องสังเกตจนพบไอ้สิ่งที่เรียกว่าปีติที่ได้มีขึ้นมาแล้วนะเมื่อประสบความสำเร็จในการระงับกายสังขารว่าความรู้สึกนั่นเป็นอย่างไรให้ experience อย่างยิ่งต่อไอ้ความรู้สึกอันนั้นแล้วก็เอามาเป็นอารมณ์สำหรับจิตกำหนดคือจิตไปจดจ่อกำหนดเหมือนกับว่ามีเอกคตาอยู่ที่ปีตินั่นเองมีอารมณ์เดียวจดจ่ออยู่ที่ปีตินั่นเองก่อนนี้เราเคยกำหนดลมหายใจยาวบ้างลมหายใจสั้นบ้างกายทั้งปวงบ้างกายระงับบ้างเดี๋ยวนี้เปลี่ยนเป็นปีติกำหนดเป็นอารมณ์ของจิตรู้สึกอยู่เรียกว่า experience ก็ได้อยู่ทั้งทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนี่คือใจความของการปฏิบัติขั้นที่หนึ่งของหมวดที่สอง Now let's talk about practicing in regards to these feelings. So now we're at step 5 of Anapanasati. In step 5, we take the piti, that contentment or satisfaction that arose out of step 4, and we take that piti as the object of meditation. In step 5 now we have a new object of meditation. Please realize this. Each step has a different object of meditation. So now the mind takes piti as its object and fully experiences this piti. It feels this piti completely, experiences it fully in all the different aspects in different levels of this piti until the mind is absolutely familiar with this feeling of piti. So this is step 5, and the mind has a new object of its attention and something new to study. In step 1, the object was the long breathing. In step 2, the short breathing. In step 3, all bodies. In step 4, the calming of the breathing. So each step has a different object. Now, in step 5, which is the first step of the second tetrad, there is a new object, this feeling which we call piti. The mind focuses upon and fully experiences the feeling of piti every time there is an in-breath and every time there is an out-breath. While aware of breathing in and breathing out, the feeling of piti is taken as the meditation object. สรุปความให้สั้นที่สุดก็ว่าเราหายใจอยู่โดย experiencing ต่อปีตินี้อยู่ทุกครั้งที่หายใจใจความสั้นๆว่าเราจะหายใจเข้าออกอยู่ experiencing ต่อสิ่งที่เรียกว่าปีตินี้อยู่พร้อมกันทุกครั้งที่หายใจจะมีความสุขสบายมากด้วย
สนุกในการกระทำด้วยขอให้พยายามอย่างยิ่งในขั้นนี้ To summarize that, we can say that while breathing, we experience this thing which we call piti every time that we breathe in and breathe out. This step 5, there is, while breathing, we fully experience this feeling of contentment or satisfaction with each in-breath and each out-breath. Both of these are done together. The mind focuses and meditates upon that feeling. It experiences that feeling of piti, while this awareness of breathing in and out is also in the mind. So this is step 5. When this step is being practiced, there is a very pleasant feeling of well-being. The body and mind have a very strong sense of well-being, and this is also a very enjoyable step to practice. PT has that characteristic. So please be interested in doing the necessary practice to arrive at step 5, because it is very enjoyable. ในขณะที่เราหายใจอยู่ด้วยความรู้สึกที่เป็นปีติอย่างนี้เราก็ทำการศึกษาไปพลางเช่นเดียวกับที่เราทำการศึกษาในขณะที่หายใจยาวหายใจสั้นเป็นต้นเดี๋ยวนี้เราทำการศึกษาในปีติที่เรา experience อยู่ในใจว่ามันเป็นอย่างไรว่ามันหนักไหมว่ามันเบาไหมเท่าไรว่ามันหยาบเท่าไรว่ามันละเอียดเท่าไรนี่เรียกว่ารู้รสของมันว่าเป็นอย่างไรมีรสอย่างไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งรู้ว่ามันมีอิทธิพลต่อจิตหรือต่อความคิดอย่างไรด้วยศึกษารู้จักธรรมชาติของไอ้ปีตินี่เช่นเดียวกับที่เราศึกษาจนรู้จักธรรมชาติแห่งลมหายใจในการปฏิบัติหมวดที่แล้วมานี่เรียกว่าปฏิบัติในข้อนี้ Now, while we are experiencing the feeling of piti, at the same time there must be the studying of this feeling. So it's not just the experience, and for sure there's no getting lost or indulging in that experience, but there must be the studying of that feeling of piti as well, so that knowledge is also being developed in this step. And so through studying piti at the same time that we experience it in the mind, because the mind is the only place where this can be experienced. While this is being experienced, there's also the studying of the feeling itself. How heavy is it, or how light? How strong or how weak? How coarse or how subtle? These different aspects of piti must be studied at the same time that it is experienced while breathing in and breathing out. So this is the kind of knowledge which also must be developed through the practice of step 5. แต่ที่สำคัญที่สุดที่เราจะต้องศึกษาหรือสังเกตให้เห็นนั่นก็คืออิทธิพลของมันว่าปีตินั่นมันมีอิทธิพลต่อจิตหรือต่อความคิดอย่างไรโดยเราสังเกตอย่างละเอียดว่าเมื่อปีติไม่เกิดจิตเป็นอย่างไรพอปีติเกิดขึ้นมาจิตเป็นอย่างไร
หรือปีติเกิดมากจิตเป็นอย่างไรปีติเกิดน้อยจิตเป็นอย่างไรปีติเกิดหนักถ้าเป็นแรปเจอร์แล้วมันก็จะยิ่งหนักแล้วมันก็ยิ่งกระตุ้นจิตมากกว่าอย่างไรเท่าไรจะศึกษาดูทั้งปีติอย่างหยาบที่สุดอย่างกลางๆแล้วก็อย่างละเอียดที่สุดว่ามันต่างกันอย่างไรแล้วก็ว่ามันมีอิทธิพลต่อจิตใจอย่างไรนี่เป็นจุดสำคัญของการปฏิบัติในขั้นนี้ Now, of the various things to study while experiencing rapture, satisfaction, or contentment, is the influence that these have upon the mind itself. Remember back in steps 1 and 2, in studying the long and short breathing, we also had to see how these things influence the body. Now, the same kind of thing must be studied as in seeing how it is that piti influences or conditions the mind. This feeling in its different manifestations will have a variety of influences upon the mind, and we have to learn about these. So, when piti is strong, what influence does that exert upon the mind? When piti is weak, what kind of influence does that have? When piti is very energetic, what sort of effect does that have upon the mind? Piti is when it is coarse or when it is very subtle. What sort of influences do these different types of piti have upon the mind? When it is strong or weak, coarse or fine, or whatever. Learn about these different influences while experiencing that piti within the mind, and breathing in and breathing out. ในที่สุดเราก็พบหรือเรียนไล่เลยว่าปีตินี่กระตุ้นจิตอย่างที่เรียกว่าหยาบๆไม่ละเอียดไม่ประณีตเหมือนกับความสุขซึ่งจะได้ดูกันต่อไปในขณะนี้รู้จักเนเจอร์ต่างๆแฟกต์ต่างๆของไอ้สิ่งที่เรียกว่าปีติที่มันเกี่ยวข้องกันกับจิตจนรู้จักสิ่งนี้ดีเอาละ We can summarize the influences of piti by saying that the various forms of piti stimulate the mind. This feeling stimulates, excites the mind in a way that is quite different, which is an effect quite different than the effect of sukha, which will be studied after the studying of piti. So in step 5, the nature, the facts or truths or secrets of piti are taken in this 5th lesson of Anapanasati, experiencing piti while breathing in and breathing out. ทีนี้เราก็มาถึงขั้นที่2ของหมวดที่2ถ้าจะนับอย่างซีเรียลก็เป็นขั้นที่7ขั้นที่6ว่าจะกำหนดความสุขอยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้ากำหนดสุขในฐานะที่เป็นผลเกิดออกมาจากปีติเมื่อปีติกระตุ้นจิตใจอย่างหยาบๆเสร็จไปแล้วมันก็ถอยกำลังคือสงบระงับลงกลายรูปเป็นความสุข
เราก็จะสังเกตเห็นว่ามันต่างกันมากคือว่าความสุขเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่กระตุ้นไม่ทำให้เอ็กไซต์แต่มันกลับทำให้สงบลงมาเดี๋ยวนี้กำหนดความสุขในฐานะที่เป็นเอเจนต์ที่ทำให้จิตจะได้สงบลงมาเมื่อปีติจางหายไปแล้วปีติจางหายไปแล้วความสุขก็เหลืออยู่เป็นความรู้สึกที่สงบต่างกันอย่างนี้ชิมรสในความสงบหรือของความสุขนี่อยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้านี่เป็นใจความสำคัญของขั้นนี้ Now we come to the second step of this second tetrad, which is step number 6 overall. Step 5 was about experiencing piti. Step 6, which we are talking about now, is about experiencing sukha, happiness or joy. As the exciting, strong feeling of piti relaxes, calms down, and fades away, there will remain the feeling of sukha. And so we can study and experience sukha as a fruit or result of piti, as we described earlier, that sukha arises out of the feeling of piti. But since it's much more calm and subtle than piti, when piti is present, we are not aware of sukha. But once piti relaxes and fades away, then we can experience sukha. And then in step 6, we focus upon and specifically take this sukha as our object of the meditation practice while breathing in and breathing out. So here we experience the taste or flavor of sukha, and we will find that it is much more peaceful and tranquil than the feeling of piti. Sukha, joy, is much more relaxing. ในขณะที่เรากำหนดปีติกำหนดความสุขอยู่ในจิตแล้วก็ศึกษาอย่างเดียวกับที่ศึกษาในเรื่องลมมาแล้วในเรื่องปีติมาแล้วว่ามันมีความหนักเบาอย่างไรหยาบละเอียดอย่างไรให้เกิดรสทางจิตใจแก่ความรู้สึกอย่างไรในภาษาไทยหรือภาษาบาลีเราใช้คำว่า drink คือ drink รสของความสุขอยู่ด้วยในขณะนั้นเสวยรสของความสุขอยู่ด้วยในขณะที่หายใจออกเข้าและศึกษา nature หรือ fact ต่างๆของมันพร้อมกันไปด้วย So now in step 6, the same basic procedure is followed as in steps 5 with piti and steps 1 and 2 with the long and short breathing. So now we need to study or experience we study the feeling of sukha while it is being experienced within the mind. What is its heaviness like? Or how light is it? How heavy? Its coarseness or subtleness. How coarse is it? How subtle is it? Does it change? Are these relative terms or whatever? Studying these things until it is experienced. And then in doing so, we begin to become familiar with the taste of this feeling. Its
Another way of describing this is that we drink the flavor of sukha. The mind drinks the flavor of sukha while breathing in and breathing out. This is what is taking place. This is how we practice. This is what is practiced in step 6 of Anapanasati. ที่เราจะเห็นได้ง่ายๆก็เช่นว่าถ้าอำนาจของปิติปรากฏอยู่ลมหายใจก็จะหยาบนะถ้าอิทธิพลของความสุขปรากฏอยู่ลมหายใจก็จะละเอียดนะเราจึงพูดได้ว่าเมื่อไอ้ปิติเนี่ยมันแสดงอิทธิพลอยู่ไอ้ร่างกายนี่ก็หยาบเมื่อความสุขแสดงอิทธิพลอยู่ร่างกายนี่มันก็สงบระงับมันก็ละเอียดนั่นแหละนั่นก็จะมีผลไปถึงจิตว่าเมื่อมีปิติแสดงอิทธิพลอยู่มันก็ disturb ต่อจิตมี disturbance ต่อจิตตามสมควรทีนี้เมื่อความสุขมันแสดงอิทธิพลอยู่มันก็ทำให้จิตมีความสงบระงับลงตามสมควรมันเป็นของตรงกันข้ามอยู่อย่างนี้เป็นสิ่งที่จะต้องสังเกตดูให้ดีในโอกาสนี้ So at this time we become clear of the influences of this feeling. For instance, when the feeling of piti is having its influence upon the body, what state is the body in? When piti occurs, is the body peaceful or coarse? And when the feeling of sukha appears and is able to influence the body, what kind of influence is that? We'll see that piti tends to excite and stimulate the body, to agitate the body, whereas sukha calms and relaxes the body. And then we can see that these influences of piti and sukha respectively also affect the mind. And so we'll see that piti, in the same way that it stimulates the body, it will also stimulate and disturb the mind. Whereas sukha, as it calms and relaxes the body, will also pacify and relax and calm the mind. So this is an opportunity now to see these differing influences of the two feelings, piti and sukha. We do this one at a time. First we experience piti, and then later we work with sukha. But in doing so, one at a time, we will also become aware of the differences between the two. สรุปความว่าปิติและสุขสองอย่างนี้มันเกิดขึ้นแล้วมันก็มีผลต่อลมหายใจต่างกันอันหนึ่งทำให้หยาบอันหนึ่งทำให้ละเอียดมีผลต่อร่างกายต่างกันอันหนึ่งทำให้หยาบหรือกำเริบอันหนึ่งทำให้ระงับแล้วมันก็มีผลต่อจิตใจต่างกันอันหนึ่งทำให้กำเริบอันหนึ่งทำให้ระงับจับใจความสำคัญข้อนี้ให้ได้ก็เรียกว่าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติข้อปฏิบัติข้อนี้คือข้อที่6นี้ So to summarize this, these two feelings of piti and sukha have an influence upon the breathing. One will stimulate and agitate, or let's say excite the breathing, while the other calms the breathing. And with the body, one of these feelings will excite the body while the other one relaxes it.
and then this influence continues to the mind. And so one feeling will excite the mind, while the other one will help the mind to become tranquil. When you can catch or grab or seize this distinction through your own experience of it, not intellectually, but through having experienced it and know what you experienced, then you will have met success in step 6. If you're not really aware of this the difference between the two feelings, then you need to continue working on them until the difference is absolutely clear. มันคงจะมีความลำบากบ้างเมื่อเราจะกำหนดสุขกำหนดความสุขอยู่ปีติอาจจะมาแทรกแซงกลายเป็นความรู้สึกของปีติเสียความรู้สึกความสุขก็จะหายไปดังนั้นจึงต้องสามารถต้องปฏิบัติจนสามารถบังคับว่าจะมีความรู้สึกเป็นสุขอยู่ได้ตลอดเวลาที่ว่าปีติไม่อาจจะเข้ามาแทรกแซงเพราะว่าปีตินี่มีความรุนแรงมีความหยาบคายมากกว่าความสุขถ้ามันเข้ามาแทรกแซงแล้วการกำหนดความสุขมันก็หายไปความสงบมันก็ไม่เกิดเราจึงต้องพยายามอย่างยิ่งที่ว่าจะกำหนดในความรู้สึกที่เป็นสุขไว้ได้อยู่ตลอดเวลาไม่ให้ความรู้สึกอย่างอื่นอย่างอื่นใดก็ตามเข้ามาแทรกแซงได้เหมือนกับว่าอิ่มอยู่ด้วยความสุขก็เรียกว่าสำเร็จทำประสบความสำเร็จในการปฏิบัติในขั้นนี้ In practicing step 6, there may often be the problem arising that piti will interfere. Piti, remember, is a much stronger and coarser feeling than sukha. So if piti interferes, it will be much more difficult to experience sukha. So one has to develop the ability to maintain that feeling of sukha and prevent the more agitating or the agitating and exciting feeling of piti from coming in and interfering. Whenever it interferes, there will be no opportunity to experience sukha because piti will completely obscure and cover up the more subtle and relaxed feeling of sukha. So to practice step 6, the mind has to develop the ability to be full of, in the way that when we drink enough water to fill our stomach, we are full of it. Not so much that we're bloated, but enough so there is that calm feeling of having satisfied the thirst. So being full of joy, of sukha, and being able to maintain that feeling without allowing any other feeling, including the feeling of piti, to interfere, is very necessary in completing step 6. If the mind can't keep this feeling of sukha within it, then it will be very difficult to practice this 6th step of Anapanasati. ที่นี่ก็มาถึงข้อปฏิบัติอันดับที่ 7นั่นคือจิตตสังขารถ้าเราประสบความสำเร็จในขั้นที่ 6มาแล้วเราก็รู้ดีว่าปีติเกิดขึ้นทำให้จิตเป็นอย่างไรความสุขเกิดขึ้นทำให้จิตเป็นอย่างไรปีติปรุงให้เกิดความคิดชนิดไหนความสุขปรุงให้เกิดความคิดชนิดไหน
เรากำหนดรู้มาได้แล้วตั้งแต่ในขั้นที่5ที่6พอมาถึงขั้นที่7นี่มันก็ง่ายนิดเดียวจะมองเห็นว่าโอ้ปีติและสุขซึ่งรวมกันแล้วเรียกว่าเวทนานี่มันเป็น mind conditioner ในลักษณะเดียวกับที่ลมหายใจเป็น body conditioner ต่างกันแต่เดี๋ยวนี้เป็น mind conditioner มีวิธีการศึกษาและสังเกตอย่างเดียวกัน So that was steps 5 and 6. Now we come to step 7, the third one of this second tetrad. In this step now, we need to experience the mind conditioner, the citta sankhara. Remember yesterday we discussed the Gaya sankhara and the various meanings of the word sankhara. In step yesterday we were talking about the body conditioner. Now we need to talk about the mind conditioner. The word citta includes what we mean by mind and also the meaning of heart, or we could also use the word consciousness. So this is the citta, and it is conditioned by the things we call the vedana. Piti and sukha are vedana, and as in steps 5 and 6, we learn to be aware of the influence that these vedana have upon the citta, the mind. And so if we have studied this thoroughly in steps 5 and 6, then step 7 will be very easy, because the thing to do in step 7 is to experience this conditioning of the mind, to see absolutely clearly and without any doubt that these feelings of piti and sukha condition the citta, condition the mind, or to say that these vedana are mind conditioners. This will be very easy to do if we have clearly noticed the influence of these two feelings when we studied those feelings particularly, which was in steps 5 and 6. And so now in step 7, just to be clear about, to be absolutely certain about the fact that these feelings condition the mind. เราสังเกตเห็นได้เลยว่าปิติเป็นของหยาบหรือไม่สงบความสุขเป็นของละเอียดและสงบดังนั้นเมื่อปิติปรุงความคิดเป็นรสอะไรขึ้นมามันก็จะมีลักษณะหยาบเมื่อความสุขปรุงความคิดอะไรขึ้นมาก็มีลักษณะละเอียดนี่เราเห็นได้ว่ามันปรุงแต่งให้เกิดความคิดด้วยแล้วมันยังปรุงแต่งให้เกิดความคิดที่หยาบกับความคิดที่ละเอียดได้ด้วยนี่อาการที่เรียกว่าปรุงแต่งจิต So now when we're studying this condition, this of conditioning the mind, this symptom of conditioning the mind, we'll see that piti conditions the mind in a coarse way. Since piti is exciting and stimulating, it will have a coarse effect upon the mind and will condition coarse or exciting thoughts. This will be noticed that the feeling of piti leads to a certain kind of thoughts or certain kinds of thoughts which tend to be coarse, which is in line with the feeling piti. On the other hand, sukha, which is the calm, the much calmer and refined feeling, this will condition different kinds of thoughts which will also be calm and tranquil. So in seeing the different things or thoughts that are conditioned by these feelings is what is meant by the experiencing of the mind
conditioner, mind conditioners. ปีติถ้าเป็นไปอย่างรุนแรง มันก็ทำให้เกิดการสั่นที่ร่างกายคือถ้าแรงมากมันอาจจะทำให้กระโดดโลดเต้นได้มันหยาบและมันรุนแรงอย่างนี้ส่วนความสุขนั้นมันหยุดสงบระงับนิ่งลงนี่เรารู้จักว่ามันต่างกันมากอยู่ในลักษณะอย่างนี้ถ้าว่าปีติครอบงำจิตของเราอยู่เราจะมีความคิดอย่างละเอียดไม่ได้มันจะทำให้ขนลุกไปทั้งตัวให้รู้สึกซ่าเสียวสั่นไปทั้งตัวเราจึงต้องควบคุมมันให้ได้แต่ถ้าว่าความสุขมันกลับมีประโยชน์มันทำให้เกิดความสงบระงับละเอียดประณีตมันทำให้เกิดความคิดที่ลึกซึ้งสงบระงับละเอียดประณีตได้มันเป็นคล้ายๆมันเป็นข้าศึกต่อกันและกันอยู่แต่แล้วก็ไม่เป็นไรเพราะเรารู้จักควบคุมมันสามารถจะควบคุมมันได้โดยการฝึกตามวิธีที่เรากำลังฝึกอยู่นี้นี่เรียกว่ารู้จักจิตตสังขารพอสมควรแล้ว Now, when piti is very coarse and strong, it may actually cause the body to shake. And if piti is very powerful, the body might even bounce up and down. This feeling can be so powerful and stimulating that it can do all kinds of things to the body. Needless to say, when the body is shaking or bouncing up and down, it will be very, very difficult for subtle and peaceful thoughts to arise in the mind. So this is the effect of piti. On the other hand, sukha is very calming, soothing, and relaxing. And so the body will be very tranquil. And in such a case, it is very easy to do very subtle and profound, detailed thinking because there is not this excited disturbance of piti, whether in the body or in the mind. These feelings are mental things, but as we've learned, the body and the mind are related. So these feelings also have an influence upon the body. This you will learn as you continue with the meditation practice. So, learning these various things about the feelings, and in particular learning how these feelings condition the mind, this is what is meant by experiencing, knowing, fully comprehending the mind conditioners. This state or truth that the feelings condition the mind is the important fact or secret of nature, which is the object of step 7 of the practice of Anapanasati. แต่ถึงอย่างนั้นเราก็ยังจะต้องสังเกตให้รู้ความลับอีกอย่างหนึ่งว่าไอ้สองอย่างนี้มันต้องมาด้วยกันคือว่าถ้าเราไม่มีความพอใจและความสุขเกิดไม่ได้ความพอใจให้เกิดความสุขความสุขเกิดมาจากความพอใจไอ้ความพอใจนี่คือพวกปีติแหละมันกระตุ้นมันเป็นพวกกระตุ้นแต่ไอ้ความสุขนี่มันเป็นพวกสงบระงับแต่เราจะมีความสุขไม่ได้โดยที่ไม่มีความพอใจท่านจะสังเกตเห็นได้ว่าในกรณีอะไรก็ตามที่จะมีความสุขแล้วความพอใจต้องมาก่อนเสมอความพอใจมันนำหน้าปีติมันนำหน้าพอประสบความสำเร็จก็พอใจก็กำเริบก็ดิสเทิร์บไปตามเรื่องพอสิ้นกำลังของไอ้ความพอใจนั่นแล้วมันก็เหลืออยู่เป็นความสุขมันก็สงบระงับลงมามันเป็นเกลือกัน
ทั้งในทางที่มันขัดแย้งต่อกันแต่มันก็เป็นเกลอกันในทางที่มันต้องมาด้วยกันนะมันต้องมีความพอใจก่อนแล้วมันจึงจะมีความสุขมันก็ต้องรู้จักระวังให้ดีจะต้องกระทำต่อมันในลักษณะที่ประณีตละเอียดอย่างยิ่งเหมือนกับว่าเป็นอาร์ตอย่างหนึ่งเหมือนกันเป็นสปิริตชวลอาร์ตที่จะควบคุมปีติและควบคุมความสุขให้มีผลดีแก่ชีวิตของเราจงรู้จักไอ้ความจริงหรือความลับเกี่ยวกับปีติและสุขกันในลักษณะอย่างนี้ Now, in studying these two feelings and the influence they have on the mind, we'll learn that in one way they are enemies of each other, because when, as we described, the strong feeling of piti will totally obscure the feeling of sukha, while on the other hand we cannot even be aware of sukha unless piti fades away. So we will be aware of this fact. Another important fact which will be realized is that these two are, let me put it this way. We'll also realize that sukha cannot arise without piti, that sukha is dependent upon piti. As we described, first there is the successful completion of something. Some activity, whether physical or mental, worldly or spiritual, is done with a certain degree of success. And then the mind will be satisfied or content with that success. This satisfaction is the excited, stimulating feeling of piti. When there is piti, then there will also be sukha. It will arise automatically out of the piti, but we won't be able to notice it because that still more powerful and exciting feeling of piti will obscure the sukha. So this way, but then once that piti calms down, when the mind gets tired of all that agitation and excitement, then there will be the soothing and tranquil feeling of sukha. And in experiencing this, then we will see that sukha is dependent upon the piti. And we'll learn much about this interrelationship between the two. In learning about this, then we will also have a very useful tool in calming the mind. As we see the difference between the influences of these feelings, we will have an even more subtle tool than was developed earlier for relaxing, soothing, and calming the mind. เท่าที่พบมาแล้ว ปรากฏว่าปีติเป็นข้าศึกแก่วิปัสสนาสุขไม่เป็นข้าศึกแต่เป็นสหายเป็นผู้ส่งเสริมวิปัสสนาเมื่อเราต้องการจะมีจิตละเอียดจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาโดยวิปัสสนานั้นถ้าจิตเกิดปีติแล้วไม่ฟุ้งซ่านมืดกลุ่มไปหมดต้องขจัดปีติออกไปปีติเป็นข้าศึกแก่วิปัสสนาคือการเห็นแจ้งทางจิตโดยละเอียดแต่ความสุขไม่เป็นอย่างนั้นการเกิดความสงบระงับทางจิตให้พร้อมให้แอคทีฟให้เรดดี้ต่อการที่จะมีวิปัสสนาโดยเหตุนี้เราจึงต้องเป็นผู้สามารถควบคุมมันให้ได้ควบคุมปีติและควบคุมความสุขให้ได้ We can summarize all this by saying that piti is an enemy of vipassana, whereas sukha
is a friend or supporter of vipassana. Many of you have heard this word vipassana. It's become quite a popular buzzword in meditation circles, though many people don't really know what it means. Vipassana means insight into the truths of impermanence, dukkha, unsatisfactoriness, and anatta, not self. Vipassana is this direct seeing into these fundamental characteristics of existence, and it is not properly applied to any one specific meditation technique, but it is properly used in relationship to this activity of mind where truth is seen. For vipassana to occur, the mind must be very refined. It must be on a very subtle level, and piti will interfere with the necessary refinement of mind. When there is piti and the mind is agitated and restless or stirred up, stimulated by this feeling of piti, then there will be no vipassana. It will be impossible to see the truth of things, at least in any profound or detailed way. And so this is why we say that piti is an enemy of vipassana. However, sukha, because it is soothing and calming, it will help and support the mind in being in a very refined, clear, relaxed, peaceful state, which is very appropriate for the arising of insight into the true nature of things. So this is another very, very significant difference between piti and sukha. And so this underlines the importance of being able to control these two feelings. If we can't control these feelings, then it will be very difficult to go about vipassana in any systematic or certain way. But by controlling piti so it doesn't interfere, so it doesn't cloud up, disturb, and agitate the mind, and by maintaining sukha because of the mind's control over the feeling of sukha, then vipassana can take place. This is another very important secret to be learned. ในที่สุด เราก็จะเห็นได้ว่าเวทนาคือปีติและสุขนี้เป็น mind conditioner ถ้าปีติปรุงจิตก็หยาบความคิดของจิตก็หยาบทั้งตัวจิตและตัวความคิดถ้าสุขปรุงหรือช่วยเป็นในสปอร์ตจิตก็ละเอียดสงบความคิดก็ละเอียดและสงบมันเป็นของปรุงจิตด้วยกันแต่ในคนละแง่อันนี้เป็นอันว่าสรุปความว่าเวทนาเป็นเครื่องปรุงแต่งจิตจึงได้ชื่อว่า mind conditioner. So we can summarize the practice of these steps that we've been talking about so far today as things which condition the mind, the things that we call the vedana or vedana. The feelings condition the mind. Piti conditions the mind in a coarse way and sukha in a fine way. And so these are the mind conditioners. This is the important fact that needs to be learned through the meditation practice, not through intellectual speculation. เมื่อเราพบความจริงอย่างนี้แล้ว เราก็กำหนดความจริงอย่างนี้อยู่ในใจทุกครั้งที่หายใจออกหายใจเข้าหายใจออกหายใจออกหายใจเข้าอยู่ด้วยการค
convince ต่อความจริงนี่คือการปฏิบัติในขั้นที่7 When we meet up with this truth, when this truth is discovered within the mental experience, in the experience of these things as it happens within the mind, then this truth is noted, is focused upon, is taken as the object of the meditation practice. Step 7 is to use this truth which has been discovered, that the Vedana are mind conditioners. Take this as the object every time that there is an in-breath and every time there is an out-breath. Experiencing the mind conditioners while breathing in and breathing out. This is step 7. Discover this truth and then focus upon it. Take it as the 7th object in this meditation practice. ทีนี้เราก็มาถึงขั้นที่8กระทำจิตตสังขารให้ระงับอยู่หายใจเข้าหายใจออกทำจิตตสังขารคือเวทนาให้ระงับอยู่คือให้ถอยกำลังให้ลดกำลังอยู่ได้แล้วก็หายใจเข้าก็อย่างนั้นหายใจออกก็อย่างนั้นหมายความว่าเราจะต้องทำให้มันได้ก่อนแล้วจึงจะสามารถรู้สึกอยู่อย่างนั้นทุกครั้งที่หายใจออกเข้า Step 8 now is called calming the mind conditioners. What we've been talking about today parallels what happened in the first 4 steps that have to do with the kaya, the breathing, and the body. And so now we're doing the same thing that happened in step 4 in relation to the breath and the body, but now it's the feelings in the mind. Step 8 is calming the mind conditioner, the feelings. This is what is taking place. This calming is taking place. And as it happens, the mind takes that calming as the meditation object, the 8th meditation object of this practice while breathing in and breathing out. Let me add that each of these objects is taken up one at a time. We're not saying that at this point you should be juggling 8 objects in your mind at once. It's one at a time, not all at once. การที่จะระงับกำลังของเวทนาคือของปีติและสุขนั้นมีทางที่จะทำได้คือมันลดกำลังลงให้มันลดกำลังลงหรือมันหยุดเลยมันมีทางที่จะทำได้และต้องทำให้ได้เราจะทำได้โดย2 วิธีคือโดยวิธีของสมาธิอย่างหนึ่งแต่โดยวิธีของปัญญาอีกอย่างหนึ่งขอให้รู้ไว้ก่อนว่าเรามีทางที่จะทำได้และทำได้โดย2 วิธีอย่างนี้ So in the practice of step 8, there are 2 ways of calming the mind conditioners. In step 8, the mind conditioners or the feelings, piti and sukha, need to grow weaker and weaker so that their influence upon the mind, their ability to condition the mind, becomes less and less to the point where these feelings may fade away so that they have no influence upon the mind, so their influence is stopped. In doing this, in calming them to the point that they might stop, there are 2 basic techniques that can be used. One technique uses samadhi,
or concentration. And the second technique uses banya or wisdom. So at this point, you need to know that there are two basic ways of calming the mind conditioners. กำลัง impulse ของปีตินั่นจะสงบไปได้โดยวิธีสมาธิก็คือทำสมาธิที่สูงกว่าที่ขจัดปีติและสุขะออกไปเสียจากความรู้สึกแต่เรายังจะคงทำไม่ได้เพราะว่าเราเพิ่งจะทำแต่มันก็มีความลับอยู่ที่ว่ามันขจัดออกไปได้โดยการทำสมาธิที่สูงขึ้นไปกว่าเช่นสติยฌานจตุตถฌานอะไรก็ตามหรือแม้ที่สุดแต่ว่าเราจะเปลี่ยนความคิดเสียมีความคิดอย่างอื่นเข้ามาแทรกแซงมาปิดทับไอ้ความรู้สึกของปีติเสียก็ได้เหมือนกันด้วยการกระทำอย่างนี้ก็เรียกว่าด้วยอำนาจของสมาธิทั้งนั้นแหละมีกำลังของสมาธิอย่างอื่นมาปิดทับกำลังของปีติโดยเฉพาะนั้นเสียส่วนความสุขนั้นโดยมากก็ไม่ต้องการจะขจัดออกไปต้องการจะรักษาไว้สำหรับเป็นสปอร์เตอร์ของการปฏิบัติขั้นตอนต่อไปแต่ในที่นี้โดยเฉพาะปีติแล้วเป็นสิ่งที่ต้องควบคุมได้เราควบคุมได้โดยวิธีของสมาธิคือเปลี่ยนอารมณ์เสียหรือว่ามีสมาธิมีฌานที่สูงขึ้นไปกว่าระงับมันเสียนี่ก็ระงับปีติได้ So when we say that the mind conditioners can be calmed by using samadhi or concentration, this can be done as follows. One is by using a higher level of concentration. We've talked briefly about the jhana, and we mentioned the first jhana, which has 5 factors. The second jhana only has 3 factors, and piti, and sukha in one-pointedness are these 3 factors. But the third jhana is an even higher level of concentration in which piti no longer exists. The concentration is too strong for piti to exist. Or the other way of saying it is piti must be dropped because it interferes with that level of concentration. So one way of calming the feeling of piti is to use a higher level of concentration. However, this may be quite difficult, and we haven't been training in doing this specifically. It's possible to go even to higher levels of concentration so that sukha is calmed as well. However, as we've pointed out, sukha can be a support of the vipassana practice. And so it's not necessary to get rid of the sukha, but it is very important to drop the piti. And one way of doing this is to develop an even higher level of concentration where the piti will not exist. But for those of us who aren't able to develop such a refined level of concentration, another method exists. And this is to take a different object of the mind, to use something else, so that concentration on something else will prevent that piti from existing or from disturbing the mind. And once again, it's not necessary to get rid of the sukha. So there are these different ways of using concentration to calm the mind conditioners, specifically the feeling of piti.
หรือจะกล่าวอย่างหนึ่งก็จะกล่าวได้ว่าเรานำเอาความหมายที่แท้จริงของคำว่าสมาธิความหมายที่แท้จริงของคำว่าสมาธินะมาขับไล่ปีติก็ได้ความหมายที่แท้จริงของสมาธิก็คือว่ามีเอกคตาจิตซึ่งมีนิพพานเป็นอารมณ์เอกคตาจิตอย่างที่อธิบายกันมาแล้วนะถ้าเป็นสมาธิที่แท้จริงมันจะมีนิพพานะหรือสันติให้ความสงบนั้นเป็นอารมณ์เราระลึกนึกถึงข้อนี้ว่าสมาธิแท้จริงเป็นอย่างนั้นเดี๋ยวนี้มีปีติมาทำความยุ่งยากลำบากวุ่นวายไล่ออกไปไม่เอาไม่ต้องการก็มุ่งเอาเอกคตาจิตที่มีสันติหรือนิพพานเป็นอารมณ์มาไอ้ความรู้สึกที่เป็นปีติก็สลายไปเพราะเราไม่ต้องการนี่ก็เรียกว่าเป็นอุบายทางใช้สมาธิขับไล่ปีติ Or another very special trick for getting rid of PT is to utilize the highest and most profound meaning of the word samadhi. We discussed ekakata, one-pointedness, or when the mind has one pinnacle. The whole mind is focused on one pinnacle or peak. That is ekakata. And the highest meaning of samadhi is the mind that is ekakata with nibbana as its object. Or we can say, when the mind is completely gathered together on one pinnacle, and that pinnacle which it takes as its object is spiritual tranquility, the highest and most profound meaning of the word tranquility or peace. This is nibbana. When the mind has this one-pointedness focused on spiritual tranquility, then it sees how disturbing the piti is, and then this kind of concentration will just clear away the stimulation and disturbance of piti. This is a third trick for using samadhi to get rid of piti. ทีนี้ก็มาถึงวิธีที่จะใช้ปัญญากำจัดอิทธิพลของปีติหรือลดกำลังของปีติหรือแม้ความสุขก็ได้ก็คือใช้ปัญญาเห็นแจ้งตามที่เป็นจริงในสิ่งทั้งปวงว่าสิ่งนั้นมันมีอะไรเป็นอย่างไรมีอะไรเป็นอย่างไรรู้ว่าปีตินี่เกิดมาจากอะไรและจะดับไปเพราะอะไรมันก็เกิดมาจากการได้ปัจจัยที่พอใจที่ถูกต้องแล้วก็ฟุ้งซ่านขึ้นมามันก็จะต้องดับไปเพราะการขาดปัจจัยอย่างนั้นก็เห็นว่าไอ้ปีตินี่เป็นของมายาไม่ใช่ของจริงเห็นในปัญญาอย่างนี้แล้วไอ้ความรู้สึกฟุ้งซ่านโดยปีติก็จะระงับหรือว่าจะเห็นอัศสาทะกับอาทีนวะคือเห็นอัศสาทะแปลว่าความอร่อยหรือเสน่ห์ที่ยั่วใจให้อร่อยของปีติแม้ปีติมีรสอร่อยมากเห็นว่ามันมีรสอร่อยมากแล้วก็เห็นอัศสาเห็นอาทีนวะคือโทษอันเลวร้ายของมันก็คือมันกระตุ้นให้วุ่นวายมันทำให้สูญเสียความสงบสุขมันเป็นข้าศึกของวิปัสสนาพอเห็นอย่างนี้มันก็ละลายไปเพราะเราเห็นโทษอันเลวร้ายของมันถ้าเห็นการเกิดขึ้นและการดับไปเห็นเสน่ห์ของมันและเห็นความเลวร้ายของมันแล้วมันก็ละลายไปมันก็สูญหายไปนี่ขจัดไล่ปีติออกไปเสียได้โดยวิธีของปัญญาถอนกำลังได้โดยวิธีของปัญญามีลักษณะอย่างนี้ Now the way to use wisdom, panya, to calm or
or get rid of this excitement of piti is to study that piti and see that it is just an illusion or a delusion. To just study it with wisdom and see it for what it really is. And then seeing its illusion, will become tired of it and bored with it, and then we'll be able to get rid of it in that way. Or we can study it to see what causes it, what are the factors that support and maintain this feeling of piti. And in seeing this and seeing that piti is so disturbing, then we can let go of those causes, those supporting factors, and then the piti will go away. Another way of seeing this is to study the piti until we've seen its atsata and its atinawa. Atsata means its charm, the charming, attractive quality of it, which is like a bait. And the atinawa is the penalty, which is like a hook. When we go fishing, we take a pointed, dangerous hook and hide it in something tasty that will attract the fish. Piti has both that tasty something which is attractive to us fish, and it also has that hook inside which catches us. If we study the piti until seeing both the charm, the atsata, and the penalty or the hook, the atinawa, then the mind will have the ability to let go of that piti, because the mind will no longer be deluded by it. It will no longer be wrapped up in that feeling. So this is how to use panya, wisdom, to get rid of piti. เราทุกคนควรจะรู้จากคำพูดหรือความหมายของคำพูดสองคำนี้ไว้ให้ดีๆ คือคำว่าอัศาทะกับอาทีนวะจำเป็นบาลีก็ดีเหมือนกันอัศาทะคือความน่ารักน่าพอใจมีน่าหลงไหลเป็นเสน่ห์อาทีนวะคือความเลวของมันเราจะไม่ต้องถูกลวงอยู่ด้วยของสองอย่างนี้ ถ้าเรามองเห็นแล้วก็จะมองเห็นว่าถ้าเราไปพอใจยินดีหลงรักมันเป็นความโง่ในแง่ของ positive foolishness ถ้าเราไปหลงรักแล้วหลงเกลียดมันเป็นความโง่นะไง negative เป็น negative foolishness รู้สิ่งทั้งสองนี้ไว้ดีๆว่าจะต้องไม่หลงรักและไม่หลงเกลียดรู้จักความหลอกลวงว่ามันล่อให้รักมันล่อให้เกลียดมันหลอกให้รักมันหลอกให้เกลียดเราก็จะออกมาได้จากอำนาจของสิ่งต่างๆเช่นว่าเงินเนี่ยมันมีทั้งอัศาทะและมันมีทั้งอาทีนวะถ้าเรารู้จักทั้งสองอย่างแล้วเราก็จะไม่หลงเงินไม่บ้าเงินไม่หลงเงินนี่รู้จักกันว่าอย่างนี้จะปลอดภัยที่สุดรู้จักอัศาทะและอาทีนวะของปีติแล้วก็จะเกลียดปีติมันก็หนีไปเองอย่างนี้เราก็ใช้วิธีปัญญาขับไล่ปีติออกไปถึงแม้ความสุขก็ไม่หลงไหลแม้ว่าเราจะสงวนความสุขไว้ใช้ประโยชน์เราก็ไม่หลงไหลอยู่นั่นเองคอยรู้จักทำทั้งสองนี้ไว้จนตลอดชีวิตเลยกลายเป็นชามชนิดที่ป้องกันเป็นเครื่องรางชนิดที่ป้องกันไม่ทำอันตรายอะไร
These two words which we just mentioned, atsata and atinawa, are very, very useful and important words. So you would do well to memorize them, even in the Pali. Atsata, atsata, A-S-S-A-T-A, and atinawa, atinawa, A-D-H-I-N-A-V-A. Atsata and atinawa. If we understand the meaning of these words fully, this will give us a very powerful tool in freeing the mind from being deceived by worldly conditions. Atsata is the attractiveness, the charming, lovely, beautiful quality of things, of each thing that draws the mind towards it. The attractiveness, the charm of things. And atinawa is the evil, wicked, punishing, painful quality within all things. And so, or the hook that catches us, on which we dangle and jiggle in torment. So atsata and atinawa come together. They're a pair that exists in all worldly conditions. When we're caught up in the atsata and atinawa of things, then the mind is deceived and is not free. But through wisdom and understanding the atsata and atinawa, the attractiveness and the penalty, the punishment of things, then the mind can free itself of that deception. Typically, the mind will indulge in positive foolishness, where it sees only the positive, charming, attractive qualities of something. Oh, isn't it beautiful? Isn't it wonderful? Isn't it marvelous? This is positive foolishness. Or the mind will get lost in negative foolishness. Isn't it terrible? Isn't it ugly? Isn't it horrible? Seeing one or the other aspect of something, attaching to either the atsata or the atinawa. But when both qualities are seen together and understood, then there is this very valuable tool for freeing the mind from indulging in and getting caught up and deluded by things. So this, or it can be seen, this is a very valuable way of protecting the mind. The mind can protect itself from things, from being caught up and deluded by things, by seeing everything by seeing the atinawa and the atsata and the atinawa of things. So you would do very well to understand the meanings of these words and apply them in your daily life. เดี๋ยวนี้เรา ควบคุมเวทนาได้ควบคุมเวทนาได้หมายความไม่ให้เวทนานั้นมันมาดึงเราไปทางนั้นทางนี้ที่เราพูดกันนี่มันดึงไปในทางพอใจยินดีคือทางปีติทางสุขทางแง่โพสิทีฟแต่มีเวทนาอีกพวกหนึ่งมันจะดึงไปทางแง่ทางเนกาทีฟคืออนิจจารมณ์ไม่น่ารักไม่น่าพอใจก็เรียกว่าเวทนาเหมือนกันเวทนาฝ่ายความเป็นสุขพูดแล้วเดี๋ยวนี้เวทนาฝ่ายความเป็นทุกข์ก็ต้องรู้จักไว้ก็ไม่ให้เวทนาฝ่ายความเป็นทุกข์ก็คือความไม่พอใจหรือความไม่เป็นสุขมันก็เป็นเวทนามันก็จะดึงไปสู่ภาวะที่เป็นทุกข์ไม่น่าปรารถนาอย่างหนึ่งแล้วก็เอาชนะได้อย่างเดียวกันโดยวิธีเดียวกันจะเป็นเวทนาสุขหรือเวทนาทุกข์เราก็ควบคุมได้แล้วก็เลยกลายเป็นผู้ควบคุมเวทนาได้โดยประการทั้งปวงเราปฏิบัติโดยเอาเวทนาอะไรขึ้นอย่างใดอย่างหนึ่งมาปรากฏอยู่ในจิตเป็นรู้สึกในเวทนานั้นแล้วก็ใช้การพินิจพิจารณาใช้ปัญญาใช้ขจัดไล่ออกไปให้รู้สึกว่าเราขับไล่เวทนาออกไปได้ไม่ปรุงแต่งจิตได้ต่อไป
เราทำความชำนาญซักซ้อมให้คล่องแคล่วชำนาญอย่างนี้อยู่ทุกครั้งที่หายใจออกเข้าก็เป็นความประสบความสำเร็จในการปฏิบัติขั้นที่8นี้ So at this point, the mind now has control over the feelings, has developed the kind of mastery and self-control where the feelings no longer have the power to drag the mind this way or that way. The mind has the control over these feelings so that it is not a slave to them. The pleasant and happy feelings of piti and sukha now no longer have the ability to condition the mind in different ways. The mind has control over these situations. Now, so far we've only talked about these pleasant feelings of piti and sukha because these are the kind of feelings that arise when the mind relaxes and becomes peaceful. And so they're the kind of feelings that are available to us to be used in the practice of Anapanasati. However, we need to be aware, if we aren't already, that there are also unpleasant feelings of dukkha, which we call tukha vedana. Unpleasant feelings also happen in life, feelings that are not satisfying, which are unhappy, painful. These kind of feelings also have a tremendous influence upon the mind, and we can see how much our life is conditioned by running away or trying to avoid these unpleasant feelings. The mind is also conditioned by these unpleasant feelings. In learning to be free of the pleasant feelings, which are much more attractive, then also the mind can be free of the unpleasant feelings if step 8 of Anapanasati is practiced fully. So, taking the fact or the truth of the calming of these feelings, taking the fact that the mind is free of the conditioning of the feelings as the object of the meditation while breathing in and breathing out is the final meaning of the practice of step 8. So in step 8, we take the fact or truth of calming the feelings or of the feelings having been calmed. The mind is free of them now. The mind is no longer conditioned by the mind conditioners. Take this fact as the object of meditation while breathing in and breathing out. When this can be done, then you will have met with success in the practice of step 8 of Anapanasati. And step 8 completes the fourth tetrad. The second tetrad. ความหมายสุดท้ายที่เราควรจะพูดกันก็คือว่าทำไมเอาเรื่องเวทนามาพูดมาบรรจุไว้ในแนวของการปฏิบัตินี้ก็เพราะว่าเราจะต้องรู้เรื่องเวทนาควบคุมเวทนาได้ควบคุมจิตได้ถ้าจะปฏิบัติจิตต่อไปจนบรรลุมรรคผลนิพพานนี่คือความประสงค์โดยตรงแต่ว่ามันมีประโยชน์มากมีความประสงค์พิเศษก็คือว่าถ้าเรารู้เรื่องเวทนาแล้วเราจะควบคุมชีวิตนี่ไว้ให้ถูกต้องได้ถ้าเราโง่ต่อเวทนาแล้วเราก็จะตกไปอยู่ใต้อำนาจของวัตถุนิยมเป็นทาสของวัตถุนิยมหลงไหลในความสุขทางวัตถุคือรสของเวทนา โลกนี้มีวิกฤตการณ์ทุกอย่างกำลังมีอยู่ในโลกมีมูลเหตุมาจากคนไม่รู้จักเวทนาพ่ายแพ้แก่เวทนาลุ่มหลงไปในเวทนาอย่างใดอย่างหนึ่งแล้วมันชักจูงให้ทำอย่างนั้น
จะเกิดการทะเลาะวิวาทกระทบกระทั่งจนเป็นสงครามเป็นมหาสงครามก็ได้เพราะว่าเขาพ่ายแพ้แก่ความหลอกลวงของเวทนาดังนั้นจึงเห็นว่าเวทนานี่เป็นสิ่งที่จะต้องรู้จักจะต้องรู้ความลับของเวทนาควบคุมเวทนาให้ได้โลกนี้จึงจะมีสันติภาพไม่ต้องพูดถึงว่าจะไปนิพพานจะบรรลุนิพพานเพียงแต่อยู่ในโลกนี้ก็จะต้องรู้จักควบคุมเวทนาหวังว่าท่านทั้งหลายจะเอาประโยชน์ของการควบคุมเวทนานี้ไปใช้ตลอดชีวิตนี่เราจึงมีเรื่องของเวทนาแทรกแซงเข้ามาในการปฏิบัติเพราะเป็นของสำคัญอย่างนี้นี่เป็นการปฏิบัติขั้นที่8ของอานาปานสติซึ่งเป็นการบรรยายที่สมควรแก่เวลาแล้วขอยุติการบรรยาย There's one last point to consider today, which is the question, why do we include this tetrad based on the feelings? Why is it necessary to work with the feelings in this practice of Anapanasati? You may ask, especially if you know some meditation theory, why don't we just go on to vipassana and get to nibbana as quick as possible? Why spend this time on the vedana? The reason for this is because the vedana, the feelings, have such a profound and powerful influence on our lives. The delicious flavors of things, or the unpleasant flavors of experiences, are pulling the mind in all sorts of directions. The mind is often dominated by these feelings, and so life is under the control of the feelings, and we are enslaved to these pleasant and unpleasant feelings. Because of this slavery, the world has become taken over by materialism. Through materialism, the different objects which lead to either pleasant feelings or unpleasant feelings tend to take over our lives. We spend our lives in pursuit of the objects which lead to pleasant feelings, and we spend our lives running away from the objects which cause unpleasant feelings. And so our life is just a slavery to these material objects, and this is materialism. Because of materialism, there is all kinds of strife, conflict, and war in the world, fighting over the objects which bring pleasures, and trying to dump all the nasty stuff, such as pollution, on the third world, or the people who are too weak. And so our world is full of these wars and strife because of this materialistic attitude, which is all based in the feelings, because we have no control over these feelings. The lack of peace in the world is because of our inability to control the feelings. So at this point, we don't have to speak about nibbana. Let's just talk about living in this world in a decent way. If we want to live on this planet in peace, within ourselves and with others, then we need to be able to control the feelings. This ability to free ourselves so we are no longer enslaved to the pleasant and unpleasant feelings is absolutely necessary if we are to live as decent human beings. And so this is the reason that these steps regarding the feelings have been included in the practice of Anapanasati. This is why they're so very important. The progress towards Nibbana continues as we work on these feelings, but in learning to get control over them, we develop the ability to live in this world in a way that is conducive to peace and tranquility. So this is why we need to work on the feelings in order to bring peace into our own lives and into the world we live in. So time, the appropriate amount of time
has been used up, and we request that today's talk end on this note. Thank you.